Гыӧн лайкъялан ру пыр мыччысьлывлӧ тӧлысь бан, кисьтӧ гажтӧм-шудтӧм югӧр шогсьысь эрдъяс вылӧ тан. Жугыль туйӧд, тӧвся туйӧд тройка вылын гӧнитіг, колокольчик шыыс уйӧ дӧзмӧдчӧмӧн орччӧн дзик. Ямщик сьыланкывйысь кыла тӧдса шы да муса гор. То ли удал домлун йылысь, то ли сьӧлӧм дойдан дор. Ӧшинь би оз паныдасьлы, лым да чӧв-лӧнь. Воча мен вештьяс лыддян сера пасъяс сӧмын вуджӧртласны сэн. Шуштӧм, гажтӧм. Аски, Нина, аски аддзысямӧй ми. Ог кут казьтывны ме нинӧм, кор каминысь ӧзтам би. Часі стрелка дыша вӧрас, кытшовтігӧн циферблат, но став гӧсть колльӧдӧм бӧрас оз нин янсӧд войшӧр кад. Сэк ӧзйӧ кӧсйӧм менам вирым, ми тэкӧд окасямӧй кор. Ӧд окасьӧмыд чӧскыд мира да юмов коддзӧдана тор. Тэ юртӧ пельпом вылад копырт, мед шаня босьтлас менӧ ойбыд. Оз кытчӧдз садьмы югыд лун, да войлӧн вуджӧрыс оз ло. Видз менӧ, менам талисман, видз, кодыр менӧ вӧйпысь уна, видз каитчан ышман лунӧ, ми кыкӧн шогсьылімӧй тан. Видз сэк, кор гызяс океан да ловзяс повзьӧдчана выныс, кор гымӧн матыстчас сьӧд кымӧр. Видз менӧ, менам талисман. Кор овла йӧзын ӧтка, рам да шогсьӧм, гажтӧм менӧ босьтас, видз биа тышын, чорыд косьын, видз менӧ, менам талисман. Кор пӧръясяна чужӧмбан зэв ладмысь овлӧ кыпыд ловлы, а сэсся сконъясяна овлӧ, видз менӧ, менам талисман. Кӧть сьӧлӧм дойӧ и воссяс жан, важ казьтылӧм ог дой да вачым, узь важся кӧсйӧмӧй и лача. Видз менӧ, менам талисман. Сэк еджыд паськӧма том ныв из вылӧ сувтіс гыяс весьтӧ, кор гызис, пемдіс саридз выв и ворсан вынсӧ бушков пестіс. Тэ аддзылін, сявкис чард да югыд гӧрдӧн мавтіс нылӧс. И тӧлыс нӧйтчис бой да яр да нетшкис бордъя паськӧм сылысь. Зэв мича гыа саридз выв да енэжыс кӧ лӧзов дзирда, но эскы мем, из вылын ныв яр бушков дырйи медся мича. Ме дырйи, мича нылӧй, эн, эн сьыв нор Грузияса сьылан. Мӧд олӧм казьтӧ сійӧ мен, мӧд саридз, коді тасянь ылын. Жаль, меным казьтывсьӧны пыр зэв жугыль тэнад сьыланкывъяс. И войся тӧлысь югӧр пыр ме аддза чужӧм коньӧр нывлысь. И ылыс нывлысь чужӧмбан, кор тэнӧ аддза, вунӧдлывла. Но сьылан нюжӧдан и тан ме сійӧс аддза, сійӧс кыла. Ме дырйи, мича нылӧй, эн, эн сьыв нор Грузияса сьылан. Мӧд олӧм казьтӧ сійӧ мен, мӧд саридз, коді тасянь ылын. Кӧрт решётка сайын оз югдывлы судз. А ортсын, дом йылын, быдмӧм том кутш, тшӧтш гажтӧмтчысь ёртӧй, то шевгӧдлӧ борд, то кокалӧ вир сора яй сёянтор, то эновтлӧ, ӧшиньлань чӧвтлывлӧ син, кыдз быттьӧ ми гусятор сёрнитчим нин. Рам синъяснас корӧ, тшӧтш курскӧмнас дай мем висьтавны кӧсйӧ: вай лэбам тась, вай! Ми бордъя том лэбачьяс, кад, вокӧй, кад! Вай кыпӧдчам едждадысь гӧра вылад! Вай лэбам, кӧн саридзыс лӧзалӧ нэм, кӧн ыркӧдчам сӧмын дзик тӧвныр да ме. Оз кытчӧдз чукӧст кор поэтӧс выль жертва вайны Аполлон, быд лунъя унзілысь оз петав, ни тӧжд, ни мог оз калькӧд вом. Чӧв олӧ сылӧн вежа лира, и кӧдзыд вӧтъяс аддзӧ лов, зэв ичӧт ловъяс пӧвстын мирын, мӧд сы кодь, чайтан да, оз сюр. Но мыйӧн Енмӧн сетӧм кыв поэтлы енэжсяньыс лэччас, сэк сьӧлӧм садьмӧм кутш моз чеччас: поэт, вай пырхнитчы да сьыв! Но гажтӧмтчывлы гажа инын оз некор суклясьӧмӧн дур, сы водзын, коді тшап да чина, поэт оз копырт ассьыс юр. И пышйӧ сэтшӧмъясысь ылӧ, и сійӧс майшӧдлӧ выль шы, и паськыд саридзлысь лӧз гы да тупур аслысь поргӧм кылӧ. Прӧщайтлы, асныра стихия. Ме водзын медбӧръяысь дзик тэ турбылялан лӧзов гыяс да тшапа сявкъян мича дзирд. Кыдз ёртлысь рӧпкӧдчӧм да нормӧм, кыдз янсӧдчигӧн чуксасьӧм, ме кыла тэнсьыд ызган гортӧ да аддза жугыльмӧдысь рӧм. Мед колана тэ менам ловлы, мем ладмӧ тэнад этш да сям. Кор ру кодь лӧнь да зумыш овлан, тэ дорті шӧйтла чӧв да рам. Мем тэнад йӧлӧгаыд муса. Кор гыпкӧм шытӧ ваяс тӧв, кор рытъя кадӧ ланьтан чӧв, и кор тэ, аснырӧй, бузган. Лӧнь веркӧс вылад рама сідз тэ видзлан кыйсьысьяслысь пыжсӧ, но петкӧдлан и йӧймӧм мич. Корабльяс бушколысь он видз да путкылялан немсьӧмыштӧг. Эг вермы нэм кежлӧ ме кольны чӧв лӧнь да йӧзтӧм саридз дор. Эг вермы чиктылӧмӧн дольны, мед гыяс вылад кутіс овны поэтӧн чужтӧм дона тор. Кор дорӧм мортӧс чуксалін тэ, весьшӧрӧ нӧйтчис сибдӧм лов, но выныд пӧртмасьӧ кор синмӧн, он, майбыр, кольччытӧгыд ов. Мый жалитны? Да и кытчӧ ӧні ме муна ланьтны медым сэн? Куш эрдад ӧтитор тай сӧмын збыль чуймӧдлывлӧ лолӧс мем. Скала дзик ӧтка, нималана. Эм важӧн кӧдзалӧм нин горт, сэн кусіс ӧнӧдз казьтылана Наполеонӧн шусьысь морт. Сэн сійӧ кувсис май майшасьӧмӧн. Сы бӧрын нин, кыдз бушков гым, мӧд гений эндіс тэрмасьӧмӧн, код тӧдліс кывбуръяслысь вын. Да вошис. Ӧзтыліс кӧть яра поэзиялысь авъя би. Тэ шога гызьыв, шызьыв саридз. Ӧд вӧлі тэнад сьылысь пи. Ӧд сылы чужӧмбанас тӧдчис и мывкыдыд, и видзӧдлас. Сы пытшкӧ тэнад выныд мӧрччис, и тэ моз гызьыны век дась. Му тыртӧммис. И менӧ ӧні тэ кытчӧ нуан, океан? Му вылас ставыс гудрасьӧма, кӧн бур чирӧм, сэн павкысьӧма, то велӧдысь, а то тиран. Прӧщайтлы, саридз. Лоа кытӧн ог вунӧд тшапа сявкъян мич. Сэн дыр на кута кывны рытын ме ызгыв мурталӧмтӧ сідз. Ас вӧрын ягын кута кывны ме тэнсьыд, саридз, бузгӧм шы. Скалаяс аддза и заливъяс, и вуджӧртӧ, и ловъя гы. Морт киӧн вӧчтӧм памятникӧн кыпты сувтім. Сы дорӧ йӧзлӧн туйӧс турзи-пурзи нэм. Александрийскӧй столпысь джуджыд сылӧн судта. Но юрӧй вылынджык на сэн. Ог, дзикӧдз ме ог кув, ӧд ловъя коляс лира, и тшын моз разавны да сісьмыны оз сет. И нимала ме, кытчӧдз тӧлысь сювса мирас оз кувсьы медбӧръя поэт. Ме йылысь юӧр кывсяс ыджыд паськыд Русьын, и менӧ тӧдмалас быд кыла войтыр дзик. Славянин пи и финн, и ӧні йӧйӧн шусьысь тунгус, и степлӧн ёрт калмык. Бур войтыр дыр на сыысь радейтасны менӧ, мый мортлысь шаньлун лира садьмӧдлывліс век, мый чуксаси и мездлун ошки чорыд нэмӧ, да коньӧр йӧзӧс дорйи сэк. Кыдз тшӧктӧ Ен, о муза, мед жӧ олін эськӧ, эн виччысь венечалӧм, вӧйпӧмысь эн пов, и суклясьӧм, и ошкӧм мед жӧ вӧлі веськодь, и йӧйкӧд вензьыны оз ков. Том йӧйталӧм и кусӧм том дыр гажыс дзик пӧкмелля кодь гудралӧ на важыс. Но кольӧм лунся шогыс сійӧ зон, кыдз вина. Кымын важджык, сӧмын ён. Дзик удж да шогсьӧм вӧзйӧ олӧм арӧдз мем аскислӧн гыалана саридз. Но ог ме кӧсйы кувны, бырны тась, ме мӧвпавны и шогъяс пыкны дась. Ӧд тӧда, тӧждъяс, майшасьӧмъяс костын мем сявкнитлас на нимкодь гажлӧн восты. Ме тӧдла на гармониялысь лад, шань мича мӧвпӧн синвас оттан кад. И вермас лоны, рытъя кыа кусіг медбӧръя нюмнас дзирдыштас на мусу. Козин виччысьтӧм и ковтӧм олӧм. Мыйла сетіс Ен? Мыйла вӧзйӧ гуся ковтыс, медым юрӧс воштіс зэв? Овны гижан бордъя киӧн, кутшӧм вӧрӧг сиис мем. Лолӧс сотны ӧзъян биӧн, майшасьӧмӧн вуджны нэм. Абуӧсь ме водзын могъяс. Вежӧр кын, и сьӧлӧм куш. Да и оз личӧдлыны шогъяс. Олӧм ӧтчыма дыр уж. Мый, ломсьыныд, кывныд оз пет? Вай горӧдӧй гажа сьывны. Мед оласны меліник нывъяс, том гӧтыръяс мусаӧсь лоасны мед. Вай дозъяссӧ кисьталӧй унджык да пыдӧсӧдз дзумг. Кӧн винаыс сук, вай шыбитӧй венечув чунькытш. Ми лэптам стӧканъяс да юамӧй вежмӧн, мед оласны музаяс, мед олас вежӧр. Тэ, шондіӧй, дзирдъястӧ кисьт! Сӧдз кыалӧн югӧр кор усьлӧ, век кельдлывлӧ ӧбразув сись. Сідз весьшӧрӧ нималысь чусмӧ да кусӧ. Збыль сюсь вежӧр шонділӧн чой. Мед олас яр шонді да вешъяс сьӧд вой. Кӧн миян роза, ёртъясӧй, кӧн? Воштӧма роза кыалысь рӧм. Эн шу, со тадзи лэбыштӧ томлун. Эн шу, мый колӧ тэрмасьны, овны. Дзоридзлы вашнит. Эн шогав, эн. Лилия вылӧ туй инды мен. Но мыйла эськӧ мусмис нылыс? И мыйла янсӧдчыны кад, кор олӧм этшӧй кыскӧ ылӧ, выль туйлы чиган моз кор рад? А видзӧдласыс сэтшӧм мелі, и пӧся вашкӧдӧ мем пельӧ, мед кольччи ӧтислы мог. Лӧз синмас муслун би кинь чужис, и тӧрыт пызан увті кужис том нывлы лӧсялана ног ас кокнас корсьны менчым кок. Медым олӧмас эг кольччы, кытчӧкӧ век кыскӧ лов, а ме кӧсъя тэкӧд орччӧн, нинӧм унджыкыс оз ков. И дзик веськодь, кор да кытӧн юрын куті эськӧ мог, кывны мелі сёрни шытӧ, окавны зэв мича кок.